Uthe uMoya Ingcwele uzobe khona namhlanje. Uthi dlula indlela kaka. Haleluya. Uthi guqula izinto. Uthi thatha abancinci nobeka phambili. Uthi hlisa abaphezulu nasezantsi. Haleluya. Zajika izinto eSouth Africa. Zajika izinto eSouth Africa. Hayi bazajika izinto. Hayi bazajika izinto. Abantu bam mababuyiselwe kum. My people must be brought back to me. Imali ekwathengiswa ngayo abantu bam. The money that was spent to sell my people mayiphindiselwe kubanikazi kubuyisela uhlanga lwam kum. should go back to those people and my nation be brought back to me. Mababuyele kum bandikhonze. My people. Mna ke ndinguprincess unkosazana uKholeka Mkhethi. Ngokudabuka ke ndiphuma ngapha, ndiqhamka ngapha ngeqawukeni, ngemampondweni. Akhona amampondo apha. Ongasimampondo akazinto. Ndiyanilaza, ndiyanilaza mampondo akuthi. Bantwana bahle, ngoba ixesha selishile, sizawucela ke ukubiza umnikazi wale ndawo aze azosivulela atsho asamkele, sikhulule nathi ibhatyi kube sekhaya apha. Siyamcela ke umntwana uPhumuza uZulu. Mqobeleni izandla umntwana enkosi eseza, nkosi yami. Hey, iintsikelelo ezingaka zokuthandwa nguNkulunkulu namakhosi akuthi aguqukile. Oh, sizocela ke nimnike isithozelo, nithi ukuphakama ke nophila nihlale phantsi ke bantwana benkosi. Siyabulela. Siyabulela. Mphathi wohlelo, ngiyathokoza kakhulu. Isikhathi bakithi sesihambile, bekufanele siqale ngo-9. Kodwa ke izinto zikaNkulunkulu angeke siyiphikise. This is the time that the Lord has made, the day. Isikhathi sikaNkulunkulu ke lesi. Nina besilo. Ngoba ningabesilo ngoba nilapha. Ngiyabonga ithuba, ngibingelela indlunkulu ekhona. Ngumntwana ngisiyubayede. Ngibingelela indlunkulu ekhona. Ngibingelele abafundisi bonke abakhona. Ngiyaxolisa nje kakhulu endlunkulwini ukuthi asikwazanga mhlambe ukucommunicate kahle ngalolu suku, ukuthi yonke into yenzeke nje ngokushesha kakhulu. Uma uNkulunkulu esekhulumile-ke, ngoba sonke besiyibuza ngomhla ka-18 ukuthi wabaseduze kangaka, kodwa kwacaca ukuthi uma uNkulunkulu into eseyifuna akekho umuntu ongayivimba. Njengoba silapha nje namhlanje, kunabafundisi abakhona abanye abasendlunkulu abasebenza kakhulu nobaba abakhona lapha phakathi kwethu. Nkosi yami, ngingenibalule nonke, khona indlunkulu ekhona, cabanti khona amakhosi akhona, nibaningi Nkosi yami, ngikwazi ukunibalula nonke. Ngiyanibingelela nonke nje ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Inhloso yalolu suku namhlanje, ngoba niba ngaka nje, uthe uMoya Ingcwele uzobe khona namhlanje. Siyabonga, Moya Ingcwele. Phakathi kwethu namhlanje, nami nje angiyimele ngoba ngimile ngoba uNkulunkulu ungikhombile ngalesi sikhathi lesi. I'm not ashamed ukuthi ngiyinceku kaNkulunkulu ayibeke ngalesi sikhathi. Ngiyi-prince mina-ke, igama lami nguPhumzuzulu. Leli gama ngalethiwa ngogogo ababekhuleka kuyo le ntaba le, ngoba uthi umama ngazalwa ngu-Mr X, kwalingekho igama because uBayede was not around. Zahlala izalukazi ezayikhuleka lapha egcekeni, ubani lengane, sothi ubani, base benginika igama lenkosi yalapha kwaDlamahlahla, uKing Solomon. Igama lakhe kwakuPhumzuzulu, okuwuyena-ke okwathi ngama-1930s he was led by the Holy Spirit. Bengizonitshengisa nje igeja, sisaligcinile njengesivumelwano asenza phakathi kwakhe noNkulunkulu. Singabantwana besivumelwano-ke thina, asizalwanga nje. We were prophesied before we came to this world. Hallelujah! uNkulunkulu wakhuluma ngathi, yingakho namhlanje sikule ntaba le, ngoba sizomela okhokho bethu namhlanje. Mina ngizomela i-bloodline yami, ngoba uNkulunkulu uthe ena ngizoba i-curse breaker. Konke okwenzakalayo kokhokho bami kuhlehla kuze kuyofika emuva la uqala khona. uNkulunkulu kubeke emahlombe ami ukuthi yimi namhlanje ngizobakhulula today. So ngaleyo ndlela leyo anguthathi kancane lokhu, ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona phambi kwethu. Saba nenhlanhla ke yokuzalelwa ke endaweni la okwasengidlalwe khona ngemthandazo ngabantu asebasandulela, kwakhulekwa ke la ekhaya. Akusiliphutha nje ukuthi nikule ntaba le. Lentaba yalokothwa inkosi. Sizovuselela leso sivumelwano phakathi kwaleyo nkosi noNkulunkulu. Yes, and sizo reverse ama curses akhulunywa esizweni sakwaZulu ekhulunywa inkosi uShaka. Uma silalela siyezwa ukuthi iyakhuluma, yathi anisoze nalibusa, liyobuswa zinyoni zezulu. Sikhulekile-ke izolo-ke, we reversed that curse. Yebo! uNkulunkulu is about to do izinto ezintsha. Uthi le mthandazo yayikhule kwakule ntaba for generations, iyagobhoza in this mountain, iyagobhoza ukuthi namhlanje all the prayers, anyone okwabeka unyawo lwakhe la ezocela anything kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ke namhlanje akekho ozosuka la lo mthandazo ungaphendulwanga. Haleluya! Ngoba namhlanje soxolisa uNkulunkulu ngoba sonile, simcasulile uNkulunkulu. Niyabona kwenzakalani emhlabeni, ngisho imithetho esiyishaya uhulumeni iphambene nemithetho yasezulwini, ngoba kufanele si-align with the kingdom of heaven la emhlabeni. Manje senza izinto eziwrong, asifuni ukuphika nathi izindlunkulu khona lapho esone khona phambi kaNkulunkulu, ngoba we must lead by example, ngoba uNkulunkulu esigcobile nje kubalekile ukuthi ena abantu sibalidele endaweni uNkulunkulu afuna sibalidele kuyo, ngoba sibekiwe nje. Ngangathi ngikhuleka ngelinye ilanga, ngifuna incwadi kaDanyeli, ngase nje ngibuza uMoya Engcwele ukuthi, "Hawu Moya Engcwele, yini indaba wangeza ngaba yiprince?" Hardly 5 minutes wabe uMoya Engcwele wathi, "I made you a prince because you are my servant." I knew from then ukuthi kanti ukuzalwa ebukhosini, it's not about living extravagant life abantu bekubuke. uNkulunkulu uyathobisana, yingakho fanele siyithobe phambi kwenu. Khona lapho uMoya Engcwele wangitshengisa umata wokusula iy'nyawo. Ngithi, "Moya Engcwele, what is this mat for?" Wathi, "This is you, you are a mat. Abantu bazofika besulele kuwe udaka, benze yonke into." Kwathi uMoya Engcwele, wawukawuzwa umata ucomplaina? Uyathwala nje, ofika nodaka uyasula, uyathula nobani nobani. Kusho ukuthi wayesho uNkulunkulu ukuthi ngikuhamblishile ukuthi you must be able to withstand whatever challenges noma whatever is thrown at you. So ngaleyo ndlela mina bekuwukuthi nje, Nkosi yami, nginamukele kule ntaba kababa mkhulu wethu, angazizothi ngizothi ukhokho wethu. Owaqala indaba lentaba le, ngakho ke ngiyazi ukuthi ngoba nilapha nje sizizwe zahlukene, sibaningi, singabeNguni, sonke zalwa ingane eyodwa, ngoba uNaftali eBhayibhelini uyena owazala abaNguni, so asikho wrong nathi, siyibo laba baseBhayibhelini. Yes, sinzalo kaAbraham, Isaac noJakobe, yithi labo. Njengoba silapha nje simele bona ngoba sisho ukuthi sizovuma izono, sivumela ngisho okhokho bethu lapho kwaqala khona ukonakala kwezinto. Ngibingele ne-African diaspora, ngibingelele ke ne-South Africa yonke, ngoba I'm sure all sectors are represented kule ntaba le. Asikuthathi kancane lokhu bakithi, into enkulu le, intaba le yakhonjwa uJehova ukuthi bonke abanyukela kuyo bayophiliswa. Ngoba sikhona nje, uNkulunkulu uzokwenza i-restoration. Ukuthi konke okwebiwa yisela namhlanje kukhululiwe, sikhululiwe ematilongweni kaSathane. Ingakho ngithi ena akekho umuntu ozophuma la. Nkosi yami, uNkulunkulu engamenzelanga into enhle, ngoba sizo-alignwa la ne-destiny ne-will kaNkulunkulu. So uNkulunkulu njengamanje niyabona wenzani, uya expose yonke into, ngoba uma uNkulunkulu eseqoqa khona abantu abazohamba. Injalo. Abami endleleni yenu, abami endleleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu usebekezele kwanele, ngoba nikhona nje namhlanje, nizothatha nini ukuphila namhlanje? Ngoba ngisho emndenini yenu uma senibuyele emuva, ngisho begula namhlanje, nizofike sephilile ngegama likaJesu. Sengiyakhuluma njengomuntu abayeke be-understand udaba lwami noNkulunkulu. Come on. We come a long way. Angisabi muntu futhi, ngisho yedwa. Yebo. Ngoba ngiyazi ukuthi ngiphethe ingadlangadla. I will speak my mind ngoNkulunkulu, akekho oyongitshela. uNkulunkulu ufuna a righteous kingship. He wants a righteous priesthood. That is going to happen maduzane nje, ngimtshele. uNkulunkulu lo akafani nabantu. Yes. Uthi uNkulunkulu, in the midst of confusion yila ngisuke ngisebenza khona mina. Yes. So ningadideki manibona izinto zonakala. God is at work. Na namhlanje kusemsebenzi kaNkulunkulu kwayona le. Futhi nisazobona okukhulu okusazokwenzeka, ngoba we serve a living God. uNkulunkulu siyamthanda ke. Lentaba sekwenzeka izinto eziningi. Ngike ngathi ngikhuleka ngoba uNkulunkulu kuwangisecluda nje before lo mkhuleko for about 2 to 3 months. I was in this mountain, bengihlezi khona nje. Ngikhuluma nje noNkulunkulu la. Uyazi ngathi ngikulesi sihlahla nasiya ngemuva, ngiguqa ngibheke phansi. Kwaqhamuka ileopard, ingwe. Ngayizwa ingibamba lapha eqolo ngasesinqeni. Ngithi nje. Ethuka. Kodwa isithula nje ngibheka. On my left hand side kwaqhamuka a lion. Efike yangithinta yangithi on the left hand side. Ngaphenduka. Zavele zabheka phansi zathi. Ngase ngiyibamba. Ngayibamba njengezinja zami. Ngawalka ngisuka lapha ya. Ngawalka all the way emgwaqeni. Kwakubaleka abantu bethi, "Who is this man obamba ilwane esiyisaba kangaka, kodwa yena uhamba nazo engathi nje izinja zakhe?" Ngangathi kusho ukuthini. UNkulunkulu wayengitshengisa ukuthi ngikunika i-authority namandla. Nginamandla mina, ngifuna ukunitshela. Uthe uNkulunkulu ngithandaza la, wathi ngingamandla akho, so angisabi lutho. Uma khona abantu abasafihla iqiniso kulezi insuku, their days are numbered. Khuluma iqiniso uma ufuna ukuphila kulomhlaba, ngoba uNkulunkulu usekhathele ngabantu abadeceive abanye abantu, abakhuluma izinto ezingekho. Kuhle ukufela iqiniso kunokuthi uphile ngamanga, ngoba sibuka abantu sebephila ngokumukela imali, ngoba kufanele beplease abantu abathize, bethi bayakholwa. Uphi uNkulunkulu lapho? Bona ngisho abafundisi bethu abanye. Ingakho abantu bengasawahamba amasonto abanye. UNkulunkulu uthi somthola la. NoMose ezokhuluma naye, ezomnika imithetho, wathi ake sihlangane phezulu, ngoba entabeni la okunama answer khona ayo yonke into osuke uyifuna. So ngoba size lapha nje, sizolanda impendulo kuNkulunkulu. Zonke sasikhulekela sizoyilanda namhlanje. Manje ke sisendaweni ke yesivumelwano, siya reverse everything, sireverse ukuphila, ukufa, premature death. Siyakureversa namhlanje, sireversa izigulo zonke ezikhona namhlanje ngegama lika Jesu, nange authority esiyinikiwe ukuthi kuthiwa sikhulume phezu kwezimo, izinto izokwenzeka. Ngakho ke nami ngikhuluma phezu kwezimo zonke ngamandla uNkulunkulu anginike wona, phezu kwawo wonke umuntu okulentaba, ukuthi ena I reverse whatever curse eyashiwa mhlambe ngokhokho bakho kwi-lineage yefamily yakho. Ngithi leyo lineage leyo njengamanje, leyo curse ayisekho njengamanje, isusiwe. Awusenakufa ngokufa okwafa ngakho okhokho bakho. Yes, angisena kuphunyelwa izisu ababa nama miscarriage, ngoba kuthiwa yinto esozalweni. Yes, konke uNkulunkulu uqedile namhlanje, uNkulunkulu uqedile namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu. Kuningi esingakhuluma, kodwa uNkulunkulu usibekile for lesi sikhathi, ngoba uNkulunkulu umuntu wesikhathi. Mangatshe indaba lentaba ukuthi wayethi uzoyakha uKing Solomon, indaba yethu iyafana ngqondo yaseBhayibhelini, kodwa wadweba ethi uzoyakha, kwenzeka njengakuDavide nje, wangayakha. Kanti uNkulunkulu ukuthi uzoyakha wayesho ukuthi ena ozalweni lakho uzoba khona ozokwakha lendlu le. Nobaba mkhulu wethu, ukhokho wethu, wadweba ethi uzoyakha, kanti uNkulunkulu nje wayevula ngaye umkhulu angakwenza. Yavuka indaba ngesilo lesisanda kukhothama. Ngoba uBayede usanda kukhothama imisebenzi yakhe yonke le, ngifuna nikwazi lokho. Iyona nkosi eyamthanda uNkulunkulu, yaze yamvuma kugcwele abantu. Abatshena abakwaShembe athi ena mina I serve uNkulunkulu okuyena yena. Nami ngiyinkosi nje. Kodwa nami ngiyaguqa phambi kwenkosi uJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu konke kwenziwa ngaye, kwenzelwa yena. Inkosi yamakhosi. Ingakho kuthiwa onke amadolo azokhothama. Nathi nje sizalwa ngamakhosi nje. Sizawubhuquza phansi. Sizokhothama ngoba uNkulunkulu lo. uNkulunkulu mayekubekile ukuthi ube yiprince. Mbuzo ukuthi why? Mina ngiyaba nenkinga, ngigula kulezi insuku, ngisindelwa amahlombe, ngicela abazanti ngicela ngikhulekele, ngithwele kanzima. Bakhuleka abantwana bakaNkulunkulu, wakhuluma uMoya oNgcwele, wathi you are carrying a load. Wathi all these people basemahlombe akho, 12 million people basemahlombe akho. Ngiyayazi uNkulunkulu angidalele yona mina. uNkulunkulu angazi ngakazalwa. uNkulunkulu mayithi Jeremiah, ngiyakuthuma uvuye ngikhulumele ezizweni. Jeremiah, uNkulunkulu, mina ngiyingane, mina ngazi lutho. Athi uNkulunkulu, weJeremiah, uyazi mina ngakwazi ungakabi bikho, ungakabikho ngisho ehluleni likamame. Uthi ngakuthuma. Uyabona ukuthi uma ufika emhlabeni isusiqediwe indaba yakho ngale, usuke usuqhamuka ngumama wakho nje, uNkulunkulu useseqedile ngawe. Uthi ngakugcoba, ngakuthuma, ngakubusisa. So akusiyi mistake ukuthi nila nonke namhlanje, ngoba ningibona nigqoke kanjena nje, uMoya oNgcwele uthi angigqoke kanje ngoba nami ngirepresenta my forebears, okuyimina engizobakhulula namhlanje ngakho konke okwenzakalayo okubuhlungu nezinto abazenza phambi kaNkulunkulu ezingezinhle, ngoba iphumelele ngami. Ngeke ningiqonde, abakamoya kuphela abawungiqonda, uNkulunkulu abembulele, ngoba bayalazi iqiniso. Kodwa ke uNkulunkulu emuhle. Siyabonga bazalwane, Nkosi yami, ukuthi nenze lolu suku lube impumelelo, ngoba akusikho ukuthi niyizele nje, ingoba nilambele izwi likaNkulunkulu, nimlambele ningabantu uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ukhuluma into eyodwa kuqeda ukukhothama ingonyama lezalayo. Wathi ngifuna ukubuyisa abantu bami. I'm on a mission ukuthi ngizolanda abantu bakaNkulunkulu, kuthiwa ngibabuyisele kuye uNkulunkulu. Konke kufanele niyazi, angisho ukuthi singcono ngoba singamaZulu, kodwa uNkulunkulu ukhonto ayibekile kithi njengalobu bukhosi ukuthi ena we must lead the process ukuthi zonke izizwe zizoholwa yithi la. Nonke sizonohola to eKhenani, ngoba uNkulunkulu usigcobile vele, usinike lowo msebenzi. Yingakho ke nibona sengathi izinto eziningi ezenzeka kule province uma iqala ziba njengequbula lomlilo, hayi ngoba singcono. Angithi neBhayibheli yasho ukuthi imoya yabaprofethi yathobelana, yabona. So nathi ke sikuleyo ndlela. Ngeke ngathi ngena kwaToyota ngoservice imoto nje, kwaqhamuka indiya eliwumKristu, lathi angene endlini. Lathi there's something engiyibonayo kuwe engakaze ngiyibone before. Lathi ngibona uNkulunkulu, ngibona uNkulunkulu kuwe, you've changed. Ngalitshela ngathi hayi, uNkulunkulu engimkhonzayo. Sabamba izandla, sakhuleka. Lithi, "Uyazi Prince, you once came here a year ago, ibhizinisi lethu was going down like this, but you prayed. I want to tell you today ukuthi ena things have changed. We are the best garage in Durban. Senze imali engaphezulu ka-1.1 million than other garages." Ethi nje, "Mntwana, uyazi ukuthi uNkulunkulu yini ayibeke kuwe? You'll never know. You prayed for us and this is what is happening." Nginenhlahla ke ngabe mhlambe kade ngafa, kodwa uNkulunkulu, ngoba nginabantu abaningi abangama gatekeepers for le family leyasendlunkulu. Siyakhulekelwa ngoba amandla kusiwona wethu. uNkulunkulu sithatha ukuthi asiphe amandla sikwazi ukuthi sinihole ngeqiniso, ngoba kubuhlungu kabi okwenzeka kuma kingdoms ethu singabantu, kodwa ezulwini kube kungenzeki. That's why nibona uNkulunkulu ke mayithi ufuna uku-aligna the heavenly kingdom with the earthly kingdom, ngoba kufanele imithetho eshawe ezulwini ishawe nasemhlabeni, ngoba mina nje angikholelwa kwi-democracy, ngoba i-democracy ayizwani namakhosi. Ngeke ungitshele ukuthi izwe kungathiwa wonke umuntu une-right. Ezulwini kunemithetho uNkulunkulu ayishayayo okuyiyona ebusa ezulwini. It's either you follow leyo mthetho noma uphuma eceleni. Asikwazi ukuthi sinama right phekwabazali bethu. Uma sidisciplinwa sithi sohamba siyobavulela amacala. Ubaba wethu umzali uNkulunkulu wakho. Umhlonipha kanjani uNkulunkulu uma ungamhloniphi umzali wakho? Yingakho ke sibona ke isimo sesinje emhlabeni, sibona ukufa kwentsha, ngoba intsha ilahle inhlonipho. Kwabasefesu besithupha from verse 1 to 6, uNkulunkulu ukhuluma ngokuyala nje abantwana ukuthi abantwana hloniphana abazali benu enkosini, ngokuba lokho kulungile. Yazisa uhlelo nyoka kumele lokuqala nesithembiso ukuze kube kuhle kuwe, uhlale kade emhlabeni. Umoya Ngcwele kwayimbula lento kwenye indawo, ngithi ngiyayifundela nje, wathi nawo umyalo wokuqala, wasithi cha, it's the first commandment with a promise, not ukuthi umyalo wokuqala, kodwa owokuqala onesithembiso. Isithembiso sithini? Uphile kade emhlabeni. Yithi sinqumela izinsuku zokufa ngoba sihlonipha abazali bethu. Kubalulekile ukwazisa abazali bethu, ngoba bona sebebadala, bazohamba ngelinye ilanga. Bazoshiyani la emhlabeni? Bazoshiya ingane ezonakele, bese liphila kanjani izwe? Yingakho ke kufuneka ke ukuthi ke intsha ibhukule ngempela, ibazise abazali bayo. Kodwa futhi ayikho into yolunga emhlabeni uma uNkulunkulu usiqhelile kuye, ngoba yena indlela neqiniso. Kubalulekile ukuthi uNkulunkulu simazi ukuze noma ama decisions esiwathatha sithathe ama righteous decisions, ngoba it's not about us. Konke esikwenzayo, it's about udumo likaNkulunkulu. Phathi wohlelo, Nkosi yami, ngakhuluma kuze kushona ilanga. Ngiyabonga, kumnandi nje, ngoba phela namhlanje sikhuluma ngoNkulunkulu nje, asikhulumi ngenye into. Siletha kuye namhlanje uNkulunkulu, sizozeneka, siyaphenduka ebubini bethu. uNkulunkulu sithi akahile izwe lethu. Abantu bephile kube kuhle. Sidle ngoludala. Ngoba babephila abantu bakudala babemazi uNkulunkulu. Yingakho babephila isikhathi eside kangaka. Kodwa sithi lapha bona khona uNkulunkulu siyaxolisa namhlanje. Siyayithoba phambi kaJehova. Sithi uNkulunkulu sicela uxolo. Sizingane zakho. Sibuyela kuwe siyazi ukuthi uzosamukela. Uphilise nezwe lethu. Siyabonga. Konke sikubopha lapha uboshiwe Yesuwini nakho esikukhululayo ukhululiwe ngasezulwini impela bonke konke sikubopha lapha sekuboshiwe ezulwini nakho konke yasikukhulayo ukhululi Yesu. Amen. Dumelang. Molweni. Ah. Ndimadekwa. Ah. Mangwanani. Ujambo. Kulesi sigaba ke ngizocela umama umboneli eze ngaphambili azokwazi ukuthi a-introduce usana lwakhe. Akekho umuntu ophuma esidulwini. Lo mntana singaye namhlanje ethunywe isithunywa sikaNkulunkulu, naye uzelwe ngumuntu ongumama. Hey, siyamcela umama umbonele eze ngaphambili. Sithi konke sikukhululayo kukhululiwe ezulwini nakho konke esikubopha lapha uboshiwe konke sikubopha lapha sikubopha lapha uboshiwe uboshiwe konke sikukhululayo lana esikukhululiwe kukhululiwe konke sikubopha kule ntaba uboshiwe uboshiwe nakho konke esikukukhulula kukhululiwe kukhululiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ameni. Mandithathe lithuba ndibulise kule ndawo endikuyo kuthiwa kukwintaba kaMjaji. Hallelujah. Ebunyanisweni ke ndiyaqala ukunyathela kule ndawo. Amen. Mandibulise kubantu abakhulu bonke, andizunicalula. Haleluya, ukwenzela uba ndingaphazamisi into. Amen. Kodwa ndithi ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu. Ndiyabulisa kukumkani kule ndawo osamkeleyo kule ndawo yakhe ukuze sibe lapha ngobuninzi bethu. Amen. Ndiyabulisa kuba kwaba kubobo kumkani bamaZulu. Haleluya. Ubukumkani bukaThixo. Ubukumkani. Thixo sidalileyo. Ndiyabulisa ndithi molweni. Haleluya. Ebunyanisweni ke ndingumama kaNomtha uKhalipha. Ngunomtha ke elami igama. Wathi awuvela ndathi ngunomtha. Kubekho umtha kwawuba khona yena, kukhona umtha, khona into eza kwenzeka. Noba ndandingayazi uba yayintonina, kunjalo nje wayethiywa ndim. Haleluya. Ndingumamakhe ke, ndingumama uMboneli, ndinguMarhadebe. Ndisuke e-Eastern Cape kuGatyane, kodwa sendizinze eDutywa kakhulu ngenxa yobizo lwenkosi. Amen. Ndiyabulela, ndiyavuya ukuba lapha. Bendingakhange ndiyazi uba ndizawukwazi ufika. Bendingekho, bendikwelaseMozambique. Amen. Kwezi veki ziphelileyo ndizofika apha ngoLwesithathu, kodwa ndivuke ndaphathelela izolo. Ndiyambulela uThixo, and kule hambo kaKristu Yesu, ndikule hambo wayeyihamba, ndikwezi ntetho owayezithetha wasiyaleza zona uba masihambe siye kulo lonke, sibaxelele iindaba ezilungileyo, sibabhaptize, sibafundise. Ndikolo hambo. Amen. Ngunomtha lona, nguKhalipha. Eligama likaKhalipha lisetyenziswa kakhulu ke ngabaprofeti, kodwa walinikwa yinkosi mhla wanikezwa lo msebenzi akuwo. Amen. Emveni kokuvuka kwakhe ekufeni, emveni kokubuya kwakhe ekuthwetyulweni. Amen. Yambuyisa inkosi, yathi awube imbuyisile ke ngoku, yathi ke ngoku ndiza kukuthuma nawe ulande aba bantu banjengawe, bamka njengawe apha elizweni. Ebunyanisweni ngaloo mini ndandincamile, kodwa ndithemba inkosi, ndimbonile uba uphelile, ufile tu. Ndaphuma ndabashiya, ndawungena eholweni esithandazayo kulo, ndathi awucingi Thixo ngekho undishiye, ngekho umthabathe lo mntwana, ngekhe andivumi tuna naye. Haleluya. Ndazobizwa ngabazalwane bathi uvukile, bathi uvukile. Kwabakho isityhilelo ke esenziwayo, esenzekayo, esathethwayo kutata ebemkhulisa, utata uNjaba, uthi nguTamncike embizayo, yifemeli yethu. Ebekhuliswa nguye ke ebuncinaneni kule nto yokuthandaza nakule nto yobuprofeti. Amen. Kwathetha ilizwi kuye ke ngelo xesha asafileyo, singaziyo uba sifanele ukukuthini na. Lathetha ilizwi kuye lathi makafake umnwe phantsi kolwimi. Haleluya. Kulapho ke ngoku wavele wakhala wabhomboloza, kanti kukubuya kwakhe. Haleluya. Andizuba mnintsi ke kuloo ndawo. Into na ndizowuphakamisa uKhalipha ebunyanisweni. Le nto uyayenza kangangoba akasahlali nathi, akasahlali. Wamsusa uThixo ekhaya emncinci, sasinexhala loba uzawuhamba ilizwe aphelele kulo, kodwa sibonga uNkulunkulu ngoba nangu sengaka ngoku. Ndicinga uba wehlukene nathi elapha ko-20 years, ehamba ethe semampondweni kotata uQwaka ngapha wemkhambathi, elapho ndisendikhe ndayofika nalapho ehamba nenkosi. Ndibulela uThixo ke omthweleyo, omgcinileyo. Akungamandla ethu, akungamandla amntu. Ndiyabulela uba uThixo azondifikisa kule ndawo, nam ndizoguquka, ndizowubulela futhi uba kufuneka ndibulele, ndizowutshintsha uba kufuneka nditshintshe kule ndawo. Amen. Ngoba uThixo usidinga sitshintshile ebunyanisweni. Makholwa, Makholwa, ilizwe limkile, siliye ngenxa yokukhangela izinto ezibonwayo. Haleluya! Ngenxa yokukhangela imbonakalo zabantu. Haleluya! Samshiya uThixo. Sithi aba bantu uThixo besiyalezile ilizwe lakhe ukuze silikhokhele. Haleluya! Kuzobuyiswa loo nto. Sengase sithi noba besilapha namhlanje, kungabi into yobana besikhona kwi-event ze kuThixo namhlanje ukuze sihlangane naye ngentliziyo. Haleluya! UJohn esatsho athi, nina nisenihla yelizwe endilithethileyo kuni, hlalani kum ukuze nam ndihlale kuni, ngokuba naku isebe ukuthwala isiqhamo lingahlalanga emdiliyeni. Haleluya! Sibuyiselwe emdiliyeni onguKristu Yesu, unyana kaThixo wezayo. Ndiba emotional ngoba ndayifumana le nto ndingayifuni. Ndithanda izinto ezizezam, ndithanda ukwenza ngendlela yam, kodwa wandincekelela uThixo, wandithumela uSathane uba ndidrayive kakubi kuba ndandingamfuni uThixo, ndaze ndade ndaguquka. Amen. Ndiba buhlungu ngomntu odlalayo ngento kaThixo, afuna uba kubonwe yena, kubonwe izinto zakhe. Haleluya! Sizanga kuloo nto, hlangane naye esithubeni. Haleluya, amen. Usihlawulele ngegazi lakhe, sisazawuzihlawulela ukuba siguquki ngelethu igazi. Sekukubi ke ngoku. Thixo makasincede bazalwana, sikhona kule ndawo, sigoduke sitshintshile. Ngunomtha Mboneli, bangabantwana abane, ungomdala kubo, amadodana ababini, intombi zimbini. Haleluya! Undisikelele kuThixo ngabo. Amen. Akukho nto indikhathazayo ngabo, okondaba kuThixo uyandinceda, ndithi ndawuguqa kuye uThixo aphendule. Haleluya! Ndiyamlandela kuThixo, andikhathali nobubani uthini, akukho nto indimisayo. Haleluya! Nomfundisi ndiyana ndimcele ukuba kulena indlela ndiyihambayo andifuni mntu undiphazamisayo, undijikajikayo, ukhona yena undikhokhele, kodwa intando kaThixo mayenzeke ngenxa yam. Haleluya! Ndizokwazisa uNomtha, angeza ke, andinanto ininzi ndifuna uyithetha, ndifuna uphazamisa nto. Haleluya! Bayethe, bayethe, wehlukile, awulinganiswa. Bawo, sixolele. Ufanele bubukhosi wena wedwa. Akekho uThixo njengawe emhlabeni nasemazulwini, ezintabeni naphantsi kwamanzi, emangcwabeni. Wewedwa uThixo olawulayo. UnguJehova owayekhona emhlabeni, wadaleka ngezwi lakho. Wena uyinkosi yamakhosi, unguJehova miyo. Siyakhahlela, hayi, siyakhahlela. Bayatha, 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 bayatha. Masaya, Sizothandaza. Haleluya. Akoshamandaza. Namosikho shathotibosia. Alabo handayo. Namkathiza. Yebo! KuThixo lo, kuThixo lo, inzolo yemfihlakalo, inzolo yasimanga. Thathapha thathapha kuqikakakakakaka kukakakakakaka kukakababakukaka kukawulakitaka. Hallelujah. Kuthixo, kuThixo. Uthi ndivula indlela kangaka. Haleluya. Uthi ndivula indlela kangaka. Haleluya. Uthi ndiguqula izinto. Uthi ndithatha abancinci ndibabeka phambili. Uthi ndihlisa abaphezulu ndibasezantsi. Haleluya. Zajika izinto eSouth Africa. Zajika izinto eSouth Africa. Hayi, bazajika izinto eSouth Africa. Hayi, bazajika izinto. Uthi ndenza into entsha engazange yabonwa sona. Uthi ndivula indlela ekaka. Uthi ndibuyisela amakhosi endaweni yawo. Thatha uphaka. Thatha uphaka. Thatha uphaka. Hayi bo! Hayi bo! Nakubukumkani kuhluthwa kunikwa abantu ababangakhange bacinge. Uthi ndiguqula izinto eSouth. I hear the Lord say, uguqula izinto eSouth Africa. Yasiyanga ipresident ibimamele. Haleluya. Yasiyanga ipresident ibimamele. Ukuthi uThixo ndiyovusa omnye upresident eSouth Africa. Ah! Haleluya. Thathani bathali. Thathani bathali. Uthi mna Thixo ndiye ndamnika ithuba kodwa akavanga. Uthi mamela ndiyawuhlutha umbuso wakhe. Oh, yes, Jesus. Thathani bathali. Thank you, Lord. Thathani bathali. Thank you, Lord. Uthi ndiyawuhlutha Oh, Jesus. yabaselwa Captain Mesa. Oh, hallelujah. Phatholthaka. Baphathaka. Oh, Jesus. Wona ndiyawuthatha ubuso kuye ndahamba ndawumbeka entlango. Thatha, thatha. Oh, yes. Thatha, thatha. Thatha, thatha. Tshontshala uNkulunkulu. Oh, yes, Lord. Uthi ndiveni sizwe saseAfrika. Hallelujah. Ndenza into entsha. Amen. Uthi ndenza into entsha engakhange ibone. Uthi sisizwe sami esi. Oh, yes, Lord Jesus. Uthi Christianity is not a religion. Uthi Christianity is a kingdom. Uthi bubukhosi le nto. Uthi ayiyona ireligion. Uthi yile nto nizovusa amakhosi abazoma endaweni. Uthi ayiyona into yepresident. Uthi yinto yamakhosi. Because Christianity is not a religion. Yasebukhosini. Singaba sebukhosini. Singaba sebukhosini. Hallelujah. Ah, thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela ukusithoba ndibulise. Ndibulise kumakanini phaya ententeni egameni likaJesu ngokusithoba. Hallelujah. Ndibulisa umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu egameni likaJesu. I greet Holy Spirit who is with us today. Hallelujah. Ndibulisa ogogo, I greet the old mothers ndibulisa otamkhulu, and the grandfathers, ndibulisa abazali bonke abakhona, parents, all of them who are here, abafowethu nodadewethu. our brothers and sisters, iSunday school egameni likaJesu. and the Sunday school in the name of Jesus. Hallelujah. Igama lam ke ndinguKhalipha My name is Khalipa Nomthamboneli, Nomthembone. njengoba setshilo umama. As Mama has already said, Ndisindisiwe bazalwane, I am born again. ndamamkela uJesu I received Jesus at the age of 13 years. age of 13 years. Ndandingazi noba ndenzani, I didn't even know what I was doing. kodwa ngenxa yoba inkosi yayindibizele loo nto, But because the Lord had called me for this, and eyona nto yayindenza uba ndisinde, the greatest thing that made me survive, kuba uSathana wayendileqa. Satan was behind me. Ndandithwetyulwa bazalwane, I was being captured. ndihlala senditshatele ehlathini. I was already married to the forest, Nditshatiswe nekati married to a cat. egama layo lunguleyo. Haleluya. The name was you. Inkosi yandibiza ke, yandixutha. The Lord snatched me. Iziqonda ubana usathana akanandaba nomntu. To show you that Satan does not care about people. Ukhona umuntu onotshatiswa nekati. Who would it be that would be married to a cat? Iziqonda uba uyasizonda. To show you that Satan hates us. Uba usindiswanga ngosindiswa. If you are not born again, be saved. Haleluya. Inkosi ke indibize kuloo age of 13 indithuma kwiindawo ngeendawo. The Lord called me at that age of 13 to places. Haleluya. Ngaphesheya kwelwandle nalapha ngaphandle. To Ngaphakathi. nations overseas and here. Haleluya. Kodwa ngoku inkosi iye yandithuma apha. Now the Lord sent me here. Ngokuhlanganisa iSouth Africa. To bring South Africa together. Haleluya. Ndizawucela ukufunda kuqala lo mbongo before ndingene kule nto. Inkosi iqale ukuthetha ngeSouth Africa ngesizwe esimnyama ngo-2004 nge-27 kaJuni. The Lord began to speak about South Africa in that year, 2004. Ikhuluma ngombongo. Speaking out in a poem. Nge-27 ndicela ukufunda ngolu hlobo. Nge-27 kaJuni 2004 ngecawe. On a Sunday. Emva kwemini ndigqiba ukuthandaza. Just after prayer in the afternoon. Inkosi yathi thatha ipen nephepha. The Lord said to me, take a pen and paper. Yaphinda yathi thatha ipen nephepha. And said, take a pen and paper. Ubhale. And write. Ndaye ndaqonda ukubana yinkosi uYesu le Kristu le ithethayo. I began to understood this is the Lord Jesus speaking. Eyanithethe kum. Speaking to me. Ndawusake lo mbongo kwiinkokheli zebandla lam. I took this poem to the leaders of my church. Wayebongese njenje. And he was saying this. Ah, mzi ndinohlango lomnyama. Ah, black nation. Luhlanga ndinolwakhelwe phezu kwegolide etshisiweyo. I would be gold. Hallelujah. Thank you, Mom. Ah, mzi ndinohlango lomnyama. A black nation built on gold. Luhlanga ndinolwakhelwe phezu kwegolide etshisiweyo. Built on burnt gold. Nditsho kuwe mzi ndinontsundu. I speak to you, black nation. Magorha ndini omkhosi oqinileyo. The nation of strength. Ndindulula iinkosi. I'm releasing kings. Ebezikade zihleliswe phantsi okwenkukhu. That had been sitting down as chicken. Ebezinqunyulwe amaphiko ndiyazindulula. Whose wings have been cut, I am releasing them. Ukuze zirhewule utshaba oluzinyoka. So that they can deal with the snake enemies. Lungoseli lutshabalalise. So that they do not destroy. Luhlanga ndini lomeleleyo. Strengthened nation. Ni scattered. You scattered. Kodwa ndiyaniqokolela. But I'm bringing you together. Ndikhupha iinqwelo zamahashe. I'm bringing horse chariots. Mamela isandi sawo. Listen to their sound. Mamela izinqi zomkhosi oqinileyo. Listen to the horses. To the rhythm. Listen to the rhythm of the horses. Wokukhulula uhlango olucinezelekileyo. To redeem the oppressed nation. Ndikuthume eAfrika ezizweni zonke. I'm sending you to all Africa. Uyababona nabantu bam indlela abangxwelerheke ngayo. Do you see how injured are my people? Uyalibona uqoqo legazi oluthe zinzi phezu kweentloko zabo. Do you see the blood over their head? Uyakubona nokuhlupheka kwabo. Do you see their poverty? Vukani mzindini. Arise nation. Nibhinqe nihlangule izizwe zam. Belt yourself up. Amen. Amen. Andizogqiba bazalwane. isiXhosa si tough. Inkosi ke nge-24th of September. On the 24th of September, Inkosi ndandithandaza ndibulela. I was praying, giving thanks. Xa ndiqala ukuthi amen. When I said amen, Inkosi ndibize ithi Khalipha. The Lord called me, said Khalipha, Ndisabele. and I said, here I am. Ithi inhliziyo yami ibuhlungu ke He said, tana. my heart is sore. Ndikhubekile sesisizwe. I am grieved by this nation, iSouth Africa. South Africa. Andithandi nokwavula amehlo am. I do not even want to open my eyes and see Ngakuso. towards it. Kuba Nabo abantu besisizwe bandifuni. Because the people of this nation do not want me. Ndiba buhlungu xa ndiniva nisithi ndithuleleni. My heart grieves when I hear you say, "Why are you silent, O Lord?" Xa nehlelwa zizinto. When things happen to you. Kodwa Khalipha mntanam kodwa mntanam ndikhona. And yet, Kalipa, my daughter, here I am. Nisukile nina endaweni endinibeke kuyo. You people have moved from the place where I placed you. Nizakhele izibingelelo zenu. You have built your own altars. Niyaqhumisa niyanqula. You burn incenses and you worship Izinto endingazinyulanga. Things that I did not lift up. Besukile abantu bam emendweni wam. My people have moved from my highway. Ngoko ke ndiyakuthi cwaka nam. Therefore, I will be silent too. Ndabe sendibona kubhale kwinto engathi yiprojector. And I saw something written as in a projector. KuIsaya 1. Isaiah chapter 1, uverse 2. Verse 2. Hear, O heavens, give ear, O earth, for the Lord has spoken. I have nourished and brought up children, and they have rebelled against me. 3. The ox knows its owner, and the donkey its master's crib. But Israel does not know, my people do not consider. Amen. Uthi ke ndikhulisa abantwana. He says, "I have raised children Ndabondla. And I nourished them, Kodwa bandishiya. But they have left me." Uthi idonki He says, "A donkey, neenkomo even oxen, ziyayazi isitali sazo. Know their crib, Kodwa bona abantu but people abamazi umelusi wabo. Do not know their shepherd." Haleluya. Ndiye ndacela uxolo ke enkosini. I began to ask for forgiveness from the Lord. Haleluya. Nge-15 kaNovemba 2024. On the 15th of November 2024, Ndathi ndisalele. I was asleep, Kodwa ndingenabuthongo. But there was no sleep. Ndalala ndabona kusibekele kule ndawo ndihlala kuyo. And I began to see that the place where it was cloudy, Ngokungathi kuzodlula itornado. As though a tornado would be passing. Kwavela kwamnyama indawo yonke. It became dark everywhere. Kwamnyama kwehla imvula. It was dark and rain came down. And imvula yayizi-locusts. And this rain was locusts. What is a locust ngesiZulu? Dead. Intethe. Amen. And as locusts bezinkulu. And these locusts were big. And ziwa zingene ezindlini zabantu zisitya ingca zidla abantu. They would get into people's houses and they would bite people and eat grass. Kwakunesikhalo esikhoyo kungekho mntu ukwazi unqandela omnye. There was a great mourning and no one could help another. And I wake up ndathandaza. I woke up and I began to pray. And rebuke lo mbono endiwubonayo. And I was rebuking this vision I was seeing. I was shaking. Ndisahlele ecaleni kwebhedi. Shaking besides my bed. Ndeva izwi lithetha. I heard a voice say, Lisithi. Say, Khalipha phakama wembathe. "Kalipa, arise and be clothed." Ndabe ndinxibe ndabe ndembathile ifleece. And then I took a fleece over me. Yaphinda yathi inkosi yombatha. And the Lord said to me again, "Dress up." Ndathi inkosi andisakwazi uba ufuna ndithini ndembathise ngokwakho. And I said, "Lord, I don't know what you mean, but you clothe me yourself." Hallelujah. Yabe seyithi inkosi And the Lord said, le nto uyibonayo "What you are seeing, Kalipa, yinto ezakwenzeka. Is what is going to happen Ixesha lingedlulanga in not too long from now apha eSouth Africa. In this nation of South Africa. Ke wena njengommemezeli You as an announcer, memezela kwizikumkani zonke proclaim to all the kings, urhulumente wonke to the governments, abaphethe ilizwe and those in authority, oopresident bonke the presidents of nations, ababephethe nasebephumile those who were in power and those who are retired. Uthi ndithi kubo Say, I am saying to them, ndidiniwe kukunyamezela ububi I am tired of holding on to this evil negazi eliphalala every day and the blood that is spilled every day, liphalala ngamabomu spilled deliberately. Yithi kubo Say to them, lona ngumhlaba wam "This is my land. Eli lilizwe lam. This is my country. Aba ngabantu bam. These are my people. Abantu bam mababuyiselwe kum. My people must be brought back to me. Imali ekwathengiswa ngayo abantu bam. The money that was spent to sell my people mayiphindiselwe kubanikazi kubuyiselwe uhlanga lwam kum. should go back to those people and my nation be brought back to me. Mababuyele kum bandikhonze. My people should come back to me and serve me. Ingenziwanga loo nto. If that is not done, isikhalo esakhalwa eJiphutha. The cry that was mourned in Egypt kusweleke amazibulo. when their firstborns died, siya kuba ngaphezulu apha eSouth Africa. This country's cry will be even greater. Isikhalo saseYiphutha. The cry in Egypt. Kuyokhala abaphathi. It was the leaders who were crying. Kuyokhala neerhuluneli. Then the governors weeping. Kuyokhala amabambela. And those who are deputies, abaphakathi, those who are in the middle parts, buyiselani ilizwe lam kum. Take my nation back to me. Buyiselani abantu bam kum. Bring my people back to me. Mabakhululwe. Let them be delivered. Ndivele ndethuka. And I was afraid. Ndathi Nkosi. And I said, Lord, ndiyabonga. Thank you. Ukuba kodwa anokwazi ukuba ndiye kule ndawo. I said, but Lord, I can't go to these places. Ndimncane for lo msebenzi. I am too small for this work. Andaziwa nangabantu. I am not known by anyone. Ndaye ndiyosaba. And I am afraid. Ndiyoyika uhamba ndodwa. I'm afraid to go all by myself. Andibazi nabarhulumente bahlala phi. I don't even know where the government stays. Hallelujah. Inkosi yandinika izwi eli-Exodus 23 verse 20. And the Lord gave me a word in Exodus 23 verse 20. Yes. See, I am sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared. Amen. Ndabonga. And I gave thanks. Ndathi mna andaziwa futhi andingomntu okwaziyo ukuthetha. I said, I am not known, neither am I able to speak. Ndaye ndibaleka kangakangako. And I am not that important anyway. Ndivele ndakhala. And I wept. Kwanyuka amazwi. And the words began to rise. 1 Corinthians chapter 1 verse 27. 1 Corinthians chapter 1 verse 7. Therefore, you do not lack any spiritual gift as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed. Yes, amen. Ndabe sendikhala yathi inkosi kum. And I cried as the Lord said to me, Musa ukoyika. Do not be afraid. Hamba umemezele. Go and proclaim. Kuwo wonke umntu. To every person. Ukuthi ngomhla we-18 kaJulayi, that on the 18th of July, makuhlanganwe, let there be a gathering, nembethe ukuzithoba, and you shall be clothed in humility. Nizocela uxolo kum. Come asking for forgiveness. Ndiyakuniva. I will hear you. Nicele uxolo ngoba ilizwe lam ligcwele amanyala. You will ask for forgiveness, for this nation of mine is filled with abomination namasikizi and evil things. Andikwazi kujonga ngenxa yamasikizi enu. I am unable to look at you because of the abominations upon you. Kule South Africa. In this South Africa. Mntanam, buyelani kum. Children, come back to me. Hallelujah. Amen. Ndavuma. And I said thank you. 21 kaDecember 2024. On the 21st of December 2024, Ndingekayi kule ndawo inkosi endithume kuyo. before I could go to the place where the Lord sent me. Ndingazimiselanga nokuya ndisosaba. And I was not even prepared, I was afraid. Hallelujah. Inkosi ifika kum ndimenywe komnye umtshato kadadewethu osendaweni ekuthiwa kuseHlokozi. I was invited at a wedding of my sister in a place called Hlokozi. Apho ndandonwabe kakhulu. In that place I was rejoicing. Xa kusiwe ententeni. As they were going to the tent. Ngezithuba zabo 2 emini. Around 2 in the afternoon. Ndaziva ndikhathele. Suddenly I felt tired. Ndazama ukunyamezela. I tried to hold on. Kuba ndingafuni ukuphazamisa nto. Because I didn't want to disturb anything. Yathetha inkosi kum. The Lord began to speak to me. Yathi hambohlala phantsi ndifuna ukuthetha. Go sit down, I want to talk to you. Haleluya. Ndeva ubuthongo kodwa ndanyamezela. I felt drowsy, but I tried to hold on. Kwakushunyayelwa kodwa ndanyamezela ndisozela. There was preaching happening, but I was terribly drowsy. Ndabona obwabumnyama ndandibubone kudala. I began to see the darkness I had seen before. Bugubungele isizwe sonke. The darkness upon the whole country. Bumnyama in such a way ungaboni nomnwe wakho. It was so dark you could not see your own finger. Kwavela kwanetha. Suddenly it began to rain. But imvula ekhoyo. This rain, yaba iligazi namahlwili. It was blood and cloths. Ibinetha wonke umntu. It was upon everyone. Bekusitsho isikhalo ezantsi nangentla. There was a cry above and below. Ndibuzile Nkosi kwenzekani ngoku? I asked the Lord, what is it that's happening? Iphendule inkosi yathi, And the Lord answered, hamba uye apho ubulele khona ukufika kwakho. Go and sleep where you were when you arrived here. Funa sithethe. I want us to talk. Ndahamba. I went. Hallelujah. Ifike ke ndithe xa ndisazama ukulala. While I was trying to get asleep, inkosi yathi kum, the Lord said to me, Yarebhi, Yarebhi, uhambisile nomyalezo ebendikuthume wona. Did you take the message to where I sent you? Ukusukela kumphathi welizwe uRamaphosa uyile nakuye. From the president of the nation, Ramaphosa, have you gone to him? Nesigqeba sakhe uyile nakuso. And his parliament, have you gone to them? Ndathi hayi Nkosi andinayo inamba yakhe. I said, Lord, but I don't have his number. Yathi, And the Lord said, uthethilena nezikumkani nenkosi. Have you spoken to kings and chiefs? Abefundisi belizwi, abantwana nabazali. The ministers of the word, parents and children. Nomtha. Nomtha. Ndifuna kuvalwe iifemeli zonke. I want families to be closed. Ziyohlangana ndawoninye. That they may gather together. Kuthandazwe kum. That there should be prayers unto me. Kuba ndikhubekile nini. Because I'm not happy with what I see. Ndithi wonke umntu. I said everyone. Ndaphendula ndathi. And I began to answer and say, Aba bantu ndithuma kubo. These people you are sending me to, Andibazi futhi abazundiva. I do not know them, neither will they listen to me. Ngoba abandazi nabo. Because they themselves do not know me. Ndibone kuvela amagama amakhulu. I began to saw big words appearing. Abhalwe Hezekiel 33 verse 1. Ezekiel 33 verse 1. The word of the Lord came to me, Son of man, speak to your people and say to them, when I bring the sword against a land, and the people of the land choose one of their men and make him their watchman, and he sees the sword coming against the land and blows the trumpet to warn the people, then if anyone hears the trumpet but does not heed the warning, and the sword comes and takes their life, their blood will be on their own head, since they heard the sound of the trumpet but did not heed the warning. Their blood will be on their own head. If they heeded the warning, they would have saved themselves. Hallelujah. Amen. Amen. Ithe inkosi kum. The Lord said to me, Hamba njengommemezeli. Go as a proclaimer. Kwiindawo zonke umemeze. To all the places and announce. Uba ayenziwanga le nto Khalipha. If this is not done, Khalipha, Isikhalo negazi. there will be crying and blood. Ukufa kwabantu. The dying of people. Nendlala eyakuba khona. And the famine that shall come. Niyakukhala. You will weep. Ndizivale iindlebe zam. I will close my ears. Neengcango zezulu. And the doors of heaven Ndiyakuzivala. will be shut. Ndingabiseva. I will no longer hear. Akubakho mhlanguli. There shall be no redeemer. Ukusuka kophetheyo. From those in authority. Uyotsho kusana olosuku olunye. To those just born infants. Nindikhathazile. You have hurt me. Nindikhathazile. You have hurt me. Nawususa umoya oyingcwele kwilizwe lam You South Africa. removed my Holy Spirit from my nation, South Africa. Namisa amasiko enu. And you put your customs Nanqula oothixo benu. and you worshipped your gods Endibacekisileyo that mna. I detest. Namisa imithetho ebhubhisayo. And you placed laws that cause destruction, Nengandihloniphiyo. that have no honor for me. Naphila ngokungathi andikho mna. And you lived as though I do not exist, Mdali weli lizwe. creator of this country. Ndiyakukwenza into eningayaziyo. I will do something you have not known. Kudala ndithumela abantu kubaphathi beli lizwe. It has been long I have been sending people to your leaders. Bangandihoyi. They have not been heeding my word. Khalipha. Kalipa, Nditsho okokugcina. I am saying for the last Ukuba that buyiselani umoya oyingcwele kum. return the Holy Spirit Buyiselani umoya oyingcwele eSouth Africa. on South Africa, return Holy Spirit. Ndaninika ithuba lokuphatha. I gave you time to rule, Nasuka indawo yam nayenza i-altar yokubulala abantu. and you made my place an altar to sacrifice human lives. Amagazi abantu ayimijelo bephila. The bloods of people have been flowing while they're alive. Phendukani. Repent Nenze okulungileyo. and do what is right before me. Nenze okuphambeneyo nomthetho wam. You have done that which is contrary to my word. Anawenza. You have not done Amanyala eSouth Africa. the abominations of South Africa. Abafazi namadoda watshata nabodwa. Women marrying women and men men. Endakwenza eSodom naseGomora. What I have done to Sodom and Gomorrah, Kuyakuba ngaphezulu. it shall be greater in this nation. Kwenyuka amagama. And words began to arise. Amos 2. Amos chapter 2. Verse 10 to 16. Amos chapter 2, verse 10 to 16. Amen. I brought you up out of Egypt and led you 40 years in the wilderness to give you the land of the Amorites. I also raised up prophets from among your children and Nazarites from among your youths. Is this not true, people of Israel? Declares the Lord. But you made the Nazarites drink wine and commanded the prophets not to prophesy. Now then, I will crush you as a cart crushes when loaded with grain. The swift will not escape. The strong will not muster their strength. And the warriors will not save his life. The archer will not stand his ground. The fleet-footed soldier will not get away, and the horseman will not save his life. Even the bravest warriors will flee naked on that day, declares the Lord. Hallelujah. Nakukwenza oku endinithuma kona Khalipha. Once you do what I am sending you, Kalipa, Nazithoba. and you humble yourselves, Ndonethisa imvula yoxolo. I will pour down the rain of peace. Izityalo zobuyela kwikhala yazo, ebaleni And lazo. the plants will go back to their beauty and color. Kuyolawula uxolo phezu kwendalo yonke. There shall be peace upon all creation. Ewe nje kunixolela. Oh yes, I will forgive you. Memezela kulowo ntsalela ethandazayo. Shout to the remnant that is still praying Ukuba ingabisayeka. that they should not stop. Bambanani. Hold on to one another. Bambanani kude kube lolu suku endilunyulileyo. Hold on until the day that I have chosen. Kude kube lolu suku ndilunyulileyo kulo nyaka lomthandazo. Until that day that I have set apart for prayer on this year. Khalipha. Kalipa. This is a vaccination Lwento ezayo embi. of the evil that is coming, Eyosabekayo. that is fearful. Ndiyazi kukhona abangazuyinaka. I know there are those who will not take care of this, Lento abangazuyinaka lento. who will not take this message seriously. Ukanti inyembezi nesijwili sabo. Yet their tears and their cry, Soba sisijwili, soba njengengoma it will be like a song enganakwanga mntu. that no one listens to. Ndiyowuvala umlomo wam. I will close my mouth Ndithi cwaka. and I will be shut. Hamba gorhandini. Go, warrior, Umemezele kwiindawo zonke. and tell everywhere. Onendlebe zokuva eve. The one who has an ear will hear Kude kube lusuku i-18. until the day of the 18th. Niyosinda kwikrele elizowa phezu kweSouth Africa. You will be safe from the sword that shall come upon the land of South Africa. Ndithi isikhalo uba niyenzanga le nto siyoqala kwabaphetheyo. I say, if you do not do this, though, the cry will be from those right at the top. Kodwa uba niyenzile le nto kuyolawula uxolo. But if you do this, peace shall reign. Haleluya. Amen. Ndizamile ke bazalwane ukuyenza loo nto ngokubana ndizame inetwork kaChris network. Haleluya. I tried to do this Ndade ndafumana ikota to media. and I found quarter to media. Kwesi siprofeto sokuqala saka-2004 inkosi yayithe mandimemezele. In the first prophecy of 204, the Lord had said that I should announce. Kodwa ayizange yenzeke loo nto. It never happened. Nasezireyidweni ndandiyaleza kodwa kungekho mntu undibizayo. On the radios, I would speak, but no one ever called me. Kodwa inkosi yathi sebenzisa i-podcast uthethe kuzo. But the Lord sent to me that I should do a podcast and speak. Inkosi ke yandibonisa utata uShabangu wekota to media. Baba Shabangu of Quarter to Media, the Lord showed me, Okunguyena ke oye wasiza ukuba lo mthandazo ube uyaphumelela. who helped us so that this prayer happened. Haleluya. Amen. Inkosi ke apha ifuna kubuyiselwe umoya oyingcwele wayo. God wants that His Holy Spirit should be returned to His place. Inkosi ifuna kucela uxolo The kuyo. Lord wants that people should ask for forgiveness. Inkosi ifuna sirepente. The Lord wants us to repent. Sirepenta asirepenti kwizono zethu, ithi kunezono ezenziwayo ngaphambili. He says there are sins that were committed before time, Ezenziwa ngootatomkhulu bethu. done by our forefathers, Esiphila phantsi kwezo curse and nanamhlanje. finding ourselves under those curses to this day. Kodwa praise the Lord ubana namhlanje zizoqhawulwa ezo zinto. But praise God, today those things are being broken. Haleluya. Inkosi yathetha ngelizwe lekwizikronike. The Lord spoke in the Chronicles Elithi uba abantu bam bathe bazithoba. that if my people who are called by my name Beza kum. shall humble themselves, Ndiyakuva. I will hear from heaven. Haleluya. Sizokhululwa ke bazalwane. We have come to be set free. UThixo undithume leyo nto. That is what the Lord has said. Namhlanje ngathi ndiwine ilotho. Today it's like a Ngenxa lot has been won. kunemiphefumlo nee-souls ezizokhululwa. For people that shall Haleluya. Haleluya. Ndicela unikezele umama ukuze iqhube iprogram. Haleluya. Oh, yes, Jesus. Swele baba, swele baba, imano. Swele baba, swele baba, nasi isizwe sakho ke, yiba nomusa kithi. Iyaqhuba, iyakhawuleza. Ndafunga Mose. Sicela uxolo, sicela uxolo. Siyaswalana. Singabantu bakho namhlanje. Baba, siyaswalana. Baba, siyaswalana. Baba, siyaswalana. Baba, siyaswalana. Baba, siyaswalana. Sicela uxolo kuwe. Sicela uxolo kuwe. Sicela uxolo kuwe. Baba, sicela uxolo. Baba, sicela uxolo. Baba, sicela uxolo. Siyasweleka kuwe. Siyasweleka kuwe. Siyasweleka kuwe. Baba, sibese